Leise vodka, leise cheers, leise tequila, vai ak whaafia. Leise poker, leise pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua popo, o lesi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o lesi e ofu au. O eke kumai ai le pusa le ola le mafofau. Ako whawhia ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, leanga e wawenga asa le Bakungi maa asa o lo sa istu le vai ia kumu. Maa ilau ia ofi ma le lau mango, oi isulu e koe fili ma le lau anga le wai fafo le uro le sumu. O maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa leanga o maa Amerika ele vai singango. Pasi mai le se sae, ka po e whai a mama. Me iengi meanga kokoeanga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai no pea kanga. Su e masau ia ofi, ole a pomu le mua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi i se e. Ipi i mau Spider-Man, ipi e peise fe e. Se si ai pa u, ai le umalka ko pise me. Toke whamatane a mumata i le afi. Se vai ane la whasau saunga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, vai a whaafia. Leise poker, leise pia, musika e pakilia. Le tawhia tamatane a bui buinga, aina. Se vai ane la whasau saunga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, vai a whaafia. Leise poker, leise pia, musika e pakilia. Vai mai mama, e mua mua le sua le whawhiangainga. So so oi le ma le sua, o le sa o le ngai ainga. Samoa, o me ngai e whai mamasanginga. O lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga. O le moanga i le ausi, e puko e inga whamai o le IVV. O le fuela velavi, o le koko o le ngausia. O pua i le make ia, o le vau filifili nga o le akuanga ki sila fia. Le so o ngalo kia mea, kakaunga e whaai. Olo e whawhongo i pele tautua nei o le si whonga le lau mua. Ina ua se fululu minuto te nei le tu lai tolu le tautua whaupea. Ia misi o le tātou maftanga mawhanawhana. E oe, le tātou maftanga ia whamaoni. Le tātou maftanga fia. Ia, le ua toa tani mai me tātou whasara launga. Inunga o tātou pingat whailangi. E pei ona iei le tātou Facebook, ma le tātou YouTube le nei teimi. O le tātou app, le Samo Capital Radio app. Ia toi whaafeiloa, ima toi whaatalo whaatu. Ia ili pa ia maurunga le tātou. Tinu ma leo whaafonga. I lunga le ala leo, le tasi ona tesi, ma le tasi whaamo. Ia i le fwoi taimi o le tātou poklame ma le tautua. Ia o le toi kuata i le tu lai wha. Ona winatu leo tātou telefon matala mai Samoa. Ia ma le poklame muni le pwoi whaatini. Ia e whaatini i fwoi lea le tautua. Ale si fonga lau mua. Ia mai se fwoi o le tātou watinu lau tele. Ia i le whianga iei mga aluenga o le leifo yaso. Ia e mai se fwoi o le leiva yaso e manatu. Ia o lea o le a ma namba uma le tele o ngā aluenga i le so. Ia o nisi fwoi o le a nai tangata fwoi o le a whai ngā aluenga le poa nane. Ia o le tele to tele lavo le au ngā aluenga le au whai ngā aluenga. Ia e mae ai le so ala to ngā aluenga. E pei fwoi la ua lewa te ale tolu manatu o na fwoi ua tu ua fwoi a o ngā nei whanau. Le pisi ai fwoi o le awala. Leo vai atu lewa mata na pisi lumo le tātou fisa whaasana lau nei. Ia i le ngā solo i fwoi o nei mātua e piki nei whanau a onga. Ia ma whaatasi ai ma le mā nawa i o ngā aluenga. Ia i le lei taimi o le afiafi, ia i mātou nei New Zealand. O le tūlangalo i le tau i mātou nei Wellington. O ka se mānai o le tau. Ia oe, wa whongmai whela le wo mo ini. O ka se mānai o le tau. Nona winga a o mo ini mwhaila o tala. Ia o le tuu iei malo uloto le whainga o tala. Nona winga e moni mwha maoni na o tala. Le mātanga o fia o le tau lau mo nei Wellington. I le suru mātanga o fia le la o le mā lufo i o le ea. I oe. Ia e manatu sa manuia ngā luenga i la tau sa ngā lulue mai le tau na le la se ia pa ia mai le nei taimi le o te ale tolu tele fo ina ma nava ngā luenga le tula tolu ia mese foi ia nai whanau foi o le o tu o foi ia onga ia wanga ia tu foi nai mātua e piki nai whanau ia i le ma atu ai wa onga nei asu e mese foi neve asu te whafong mai foi la i lau tala o ka se ma nai ale tau lau mo nei Wellington ia nau tau sisi le mai o leu te mo ini mwhai lau tala nono winga e mo i mwha maoni lau tala o lo ma naia ma matango fia le tau ia i mātou nei ia i Wellington. Se fulu 5 minuta te nei le tu la tore manatu sa manuia fo ngā luenga le tātou watu sa whianga iai le nei aso ia e maise ai o lea watu ua fo ia o ngā nei whanau ia mō ne ni mai aso mea nea tamaiti a whapea nea te whanangolongo mai tono le taavale ia e whapea atu le tātou pokalame le si fonga lau mua ma lo lava le wha ma losi ngā ia onga le nei fo iwa yaso Ioe, ia whapea sa maua sau la sau mea ngā sa maua nei vai aso ato lea onga. Ia lele. Hei, tui te wha. O tātou e whai amtala noi lele.
O talo fa nisi o mafuta mai lunga tato pengat fa ilangi Amelia fa moana malo ia loisa Chris malo vese ia manuia fo nga luenga fo fuanga nei ia fiafi o Isaiah Brown ia mai fo ia ma ila tau ia wa amata ona ngai me fo lunga tato Facebook ma YouTube ia fa talo fatu ia ile suafa manu malo tato ori fa fa sautala fa ima mana tua le tua io so stay me fa sautala fa pea ia le ia pena fo to fa fanga mai ene te fa pesa si o te mua le o fa longa to le li la tatu fa me vie le so le ai o le vana o le o langa le fa ima tau na pal te malo inga ia fa ta lo fa tu nei te fa tu ia fa pea taula ma lo la fa pea ma fo Eric ia fa ta lo fa tu nei te mi o le tatu proclame ia le la tatu was fa fianga nei ia vai fo le te mi o le tatu tu ma le sunga aswa felice mikaele ia musika le fiafi tai mi ane ia musika se fulo minuto te ene le tu la tolu ia fai mali ma vai no saunga le mulu la wala le pisi fo e mana vanga luenga ia mai se fo yo le utu ua ma onga le fanau
Ua luas fultasi minuto te nei le tu lai tolu si fonga lau mua mana whaafia whianga le taimi o le toi kuata le tu lai whaana whaafonga le tātou telefon ma tala mai Samoa. Ia mpolkala muni le pwoi whaatini se ipa ia le tu lai lima i le afia finei. Ia toi whaamalom, toi whaatalo whatu. Ia ma toi whaafelo i atu i le tātou atinu. Ma futa mai lunga le ala leo. Me se foi lunga tātou pengat whailangi ma le tātou app le la le Samoa Capital Radio app. Ia whaapesa e whainga luenga le nei aso le pese nei. Ia ua lofa tua le tātou pakalame ia mo oe le na sa e whainga luenga. Mai lava na leila ya nawa e lunga da wana nei taimi ya pona fo e tau nu le ainga tau nu atu masi au fa na o ka se ma nei on ma tanga fia le nei fiafi na o fa tasi el ta ma martina ma le fa na tono ainga ya mfa stala po a mai ya ongo le nei aso mga luenga ya al watu no martato pese nei mai le punia lava ma lo mai tato tari sua fa tasi ma oe
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia la, leo fai pese le before ma le pese na baby come back. Ia don't leave me, na ile si fai upuna don't leave me. Ia al mele te vai tu ai fatua o nai tina na po. Ele itau nu le ai i Samoa. So le vai le ron vala au. Tu sa le se el vale le. Ia ala wo vidi Samoa. Mo tau nu atu malanga. Ai fa mita miti le Samoa. Le tau nu mai le pe to ia fai tu la tau nu. Ai fa mai le to ina. Le vala o tu ne. Fa to le vana tu vale le fa pe u tau nu. Ia vai. Ele vai ai se fia potos. Le si fonga la bo man fa fia nga se filoi na wa afa tonu la vale tu la tonu le tautua. Ia ele ngata ile o nu o tatu penga fa ilangi lo mafuta mai ele to telo le tatu tunu. Ia ele mana vai fo nga luenga. Ia mai se foi. Ia ole tu ua yo o nga nei fa nau. Mele mo le atu fa malo. Ia ila tau sa nga lue mai le nei vai aso. Ia na ua mai afu au tu nga luenga le tu la tolu. Ia mai se foi yo nei fa nau. Na fo ua tu ua fo ila tu wa onga fa malo atu nei tamaiti ia sa fe ngai ma onga le nei vai aso ia ma lo lava le fa malo rosi ia te uto umalava ia ai ia fo ila tu lo fe ngai pe mga luenga nei te mele ma na mga luenga ia ai ma lo lava le fa malo rosi ma lo le on sai ia ma lo fo ile fa nga luenga fia le nei aso wa ia manatu ia ele tutu sa mai tangata ia istangata na fai male le fia nga luenga le nei aso ia on tala fo ile le wa tupu ai ia le langona le fia ia ona fai le fia ila ia ola na ngaluenga le aso ia fa pe ona ua tau nu fale ia mai ro sia fa nau ia toe fia lo la ia wala vala witana na ita ia fa ngaluenga ai tu ia fa ngaluenga se to usa tu la songa futa fai ia lo fia ia ma futa le ne ia fiafi le tu ai fo ia onga na fa nau ia mai se foi ia na ua to telefo ia inga na ua mana fa tasia tu ta mama tina ia i le nei fiafi e mai se fo le aso ia i tonu ainga ia fa se maftanga fia fo ia ma fai fo po afo fanga anga ia fa ingon va yaso ia alfa amnatu ma sani lava ia le tatu poklami ma le tau le pisi le wala le taimi ia i le mana vonga luenga ma tu ua onga fa mua lo sa le mu o na le avita vale ia na tu lalo lava ia ma le fa amnatu ia ele se fa tonu na tu lalo lava ia ma le fa manatu ia saunga le mu lunga le wala mai se lava o e na o lo fa fo ina le sa i de taimi nei ia fa malo fo i au no fale ia ele fa ngo fie fo inga luenga si vaenga le au no fale te pena ina o le fale ia mai se fo i le nafa manai ma tua ia le nga se ina o la tu tau maftanga ta yawa ulia fiafi ia malo fa vale wai uman mani fo ne va yaso ia i fulanga sa inga luenga ia mai se foi ia o le o fai valo filima sa e fianga ia i tonu ainga fatalo fatu la nei taimi fatalo fatu le tali malo tali voi ma lo la on sai mai ia tama ia fia me alta ia wa pule ala tu la tonga luenga na ta fawa te ia o mal vayaso manava ia ameli fa mona fatalo fatu nei ta ia a le nei tu la le tatu programe le usa e valu fatangwa malo valu ia on sai na ele ia ortina le va le i tonga na wa amata ona e vidi ai po tau nu va le sala ifoni manone ifoni fa te tele lava le mafuta mai ia Erika Moe ia Erika na te Samoa le sala tasi se unua manotas ia monia fo le fiafi ia mes fo faltua luiva mapsua se o tato pa anga ia le mfai on tua ma lo lava le mafuta mai ia po fe lava le atunu e actanga ia ai e mana tua lava e na tato pa anga ia o wo mai al sifonga la mua ia le tato wala le fatala fo le sunga seu malu po seu malu mai fanga futi fa afita tele lava le mafuta mai manuia fo fanga le nei fo ia fiafi ia le pese nei ia o lo fatu ai mo la sa e no fale sa e ai ana i matua mai lava ile songa fua yo man le taimi ya faisa koma yo il le taimi ya lo fatela tu tato proclamer le mo ya ma so sei sia fo lo mafuta man le taimi me se la tu sanga lu wala ngona le vai ya na uta nu to tele ya inga ya fa ilo se malolonga ya fa fonga mai matua ki lunga na Facebook ma na YouTube to tu fonga lo mo le taimi o le fiafi ina o to luas fo lima minuto na tame o le tu fa ya ai se mai lo le RSA na e yo ya te ona ko awe
O le pesa nei tai nā tū mo i nā tau lewa ngā whaifoi ngā sengo le fiafi. Ia te soua ia ilu mo le o ngā umu ia ma whailau kuko le fiafi whaatari fwoi lau whai ngā luenga. Ia po nā fwoi wa tau nu lau whai ngā luenga. Ia e mana ia lau siva i nai i lumo o ngā umu. Ia ma whailau kuko am whaafia lau whai ngā luenga.
fa pe o tina na sa no fale ia mana ia lo si va nei lumona ia ina i lumole o ngau ia ai va si imu fa fi si tamana wa le aso fa ngaluenga si va ne pesela se fusi mau ita so ala fau te filanga naina wale maua o se moe o te moe miti o folina ta umaya ia o so langona pe o tu mau pea i so ala fa pa i maya ya ita toi amu o utotonga wali wane ilo fa amoe moe fa apea o kuma fa fa se ie tanu mi ayo ita se me ina fainga ta wali wale vai o sina wala toia mai le tau afi la upele o te no fo male tangi vetu e ole langi sau se I fai mai a sau tali wali wane ilo fa amoe moe fa apea o uma fa fa au nga mau ngai se ie ma fuli mai a se ie tanu mi ayo ita se me ina fai ngata wali wale vai o sina se ie tanu mi ayo ita se me ina fainga ta wali wale vai o sina aya fai ua sulu lau foe ili ufo ilo fa amoe moe se ua ngau siele potu to sailo ulo toe wali wane ilo fa amoe moe fa apea uma fa fa au nga mau ngai se ie ma fuli maya se ie tanu mi ayo ita se me ina fainga ta wali wale vai o sina fa fia mo sunga ai se pula mo pese li ua le vai o sina ino to se full 2 minuti ana tale o le tula fa ia le la vatu mo le tato telefona tala mai Samoa yon tato ma futa lo le tula fa ile pokla muli muli la foi fatina si fonga la mo Wellington to fa malo tu le time fa talo vatu sunga Kevin Walker fa tai tele la ma futa mai sunga pali sina leo fa tai lava ia fa befo ia le sunga ia seu malu vai fang futi ia ma le sunga ia alo sio to vio lo mafuta mai na I melepone I Australia e se mel fa fonga I tato telefou si fonga la mua I Wellington Tala fala wale fa upupunga o tala fau mai lisi ufufonga le lau mua I Wellington mo le nei vaenga o le awa uli. Ua manuia whaataita inga mua ale masini e whaatonu ina il AI po le poto whaafolinga o masini whaatekonolosi e mawhai ona tapea I vao ma whaaititi ai vai la au I le palapala e silia ma le tasi tesi ma le 5 piliona tā la tupe mai le tamau a inga o New Zealand e whaaluina I le tausanga mo le tausinga o whanua ma whatoanga e ala I le tau o vai la au mangaluenga o se masini po se polokala me fou ua whaingoa ina o le map and sap lea e whaonga ai le atamai whaafolinga e iloa ai vao ni nii e le iloa e mata o tangata soifua. O lea masini o lo fuafua e whaonga ai nei New Zealand, ma le whaamoe moe e whaalautele atu I maketi fafo. Na whaalia e kia o Mars Kamka, o le na whawaina le porkalame o le map and sap. O le whaonga ai na o ia te konolosi fou,
e iloa i le ese o i tu ai ngā vao po ole mutia e maua i whanua ma whaatoanga. O ia whainga fau e whaamoemoe e whaaititi ai le whaonganga o vaila au whanga vao pei ona tele na whaongaina e tapea i vao ni nii ma whaonga e le au whai whaatoanga. E ono whaalele ia atili ai fo i minerale i fuala au whai sua ona ole a whaititia le whaonganga o vaila au. I whaamatalanga na liki mai tua a le Health New Zealand na iloa ai le tele o isinga luenga o le a whaamuta i le matanga luenga e au fiai matofinga maua lulunga peo ni whaatonu se toa lua e le i a matai a langa luenga mo le lua tausanga manisio a lato au whainga luenga lango na tuuina i aini tofinga fou. Ua whaamaunia mai fo i le ave e sea i o awanoa whainga luenga e le i whaatumuina. O lo o tatala pea le awanoa e tuuina atu ai manatu mawhinangalo o le au whainga luenga se i au o la sofito au kuso pe ona whaailoa le pule sili machi apa ma ole atu maupea apa ilona tofinga se ia mai a whaatulanganga o loo whaanga solo ile o ngā totono au kuso. Sa lipotia le letio New Zealand le pao le maunga mui whakaari la talata i whakatane i le tae awana le la na maua ia whaamaunga mai i masini po e ata ale GNS po o le Institute of Geological and Nuclear Sciences. O loo whaali ai le aluane o le aso mai le mu, pe tusa o le afo le ono i le tae awana le la, i le amatanga o le vai aso, na whaali ai whaamaunga a le GNS, o le maunga i whakaari, o loo tūmau pea i le lapata inga lua lanu sama o le Aviation Colour Code. E tele pisinisi i Ponson Beam Freeman's Bay i Aukilani na motusia le eletise i le tae awana le la, mai le o mauti noa le mafua anga. O le aso ana na filuas fululimo iulai lua a felua wha na saini ai se malilienga po o le Memorandum of Understanding e ngā lulue so tau awai le Radio New Zealand whaatasi ma le Samoa Capital Radio po o le siufofongo le laumua. E tautua ina tangata Samoa e tautatala i le ngangana Samoa ma i lātou o lo o ina le ngangana i Aotearoa New Zealand. O le pulisili Paul Thompson na whaimasui o le Radio New Zealand la te sainia whaatasi ma le pulisili o le Samoa Capital Radio a fionga a whamasanga te alumo resi le whainga pa anga fōu ma sa whaatino ina i le ofisa whaasalalau a le siufofongo le laumua i Porirua. O le anga lulue whaatasi le Radio New Zealand ma le Samoa Capital Radio po o le letio o le siufofongo le laumua i le vai aso le ngangana Samoa lea e whai ai tausanga taitasi e pati ai le ngangana Samoa o le ngangana e lona tolu lona tautalaina i totono New Zealand. O lo aloa ia fo i totono lea malilienga le fe whaasoa inga o talafou whaapea le tomai i le te konolosi ma feso ta inga whaona po nei i le vau whaala putupotonga e lua. Sa ulua i whawhiloa i aloa ia e le taita i fono le komiti whaatonu a le si ufofongo le laumua ma le whailau tusi whaapea le ali ipule le taunu o mai o le pule sili a le leitio New Zealand. O na whaanga solo ai lea o le whaatala noanga a pule sili o leitio e lua a o le isainia le malilienga. O le vaenga le matatano e o le ngā rue whaatasi wawa lua tātou. Ia mai se fol tautua a le aunanga le Radio New Zealand Pacifica. E tele atulu la taua aunanga e to tele tangata o lo ngā lua i motu se se Pacifica. Ma o le nale maua i New Zealand. Ia matatou u mai e whaamtalanga whaampea wae o lo lava ta pena la tūlanga o tamau ainga whaatino i la ngā luenga. Ia maua ia vaenga ia. A le peo sauno ia po le amana i o le ngā lue whaatasi tātou te tusa o tātou tatununga le whaatinongo ngā luenga ni. Ia wala wale manuia lau telo tangata o lo whalongolongo. Mamau amtalanga moni mal whaamaoni ina ia sila fia ime o lo tupu i tono le atinu nei. Se vaenga o le saunoanga a le pulisili o le Samoa Capital Radio a whamasanga te alomo resi. If I can say one thing, which is just to acknowledge the incredibly important work that Samoa Capital Radio does in terms of promoting the Samoan language, connecting communities. You're a leader, you're a world leader in that, and we feel really fortunate to be able to come in and work with you, and I think we'll be able to do a lot of really good things for our audiences under the agreement we're going to sign today. And it's RNZ is a very different organisation to your organisation in some ways, but at our core, we're all about creating trust through reliable content and making sure that we can inform, entertain and stimulate our audiences with trusted information. So we feel like we have a lot in common. Le pulisili a le Radio New Zealand, Paul Thompson.
I to tonu o le malilienga o le atatala atu e le leiti o New Zealand po le Radio New Zealand Whaamaunga o ana telefon mai le Radio New Zealand National whaapele Radio New Zealand Pacific i le Samoa Capital Radio e whaaliliu ma whaasara lauai i le ngangana Samoa i lunga o le tasi o ono tesi ma le tasi whaamo ma whaasara launga tu usao ono o whaongai nai upenga o wheso o tainga. O le a whaaso atu fo i le Samoa Capital Radio ana whaamaunga i le leiti o New Zealand ma o le a wheso soani fo i iso se vaenga e mawhai ai e ala i ata video hatai po eina mai nisi telefo e au ina mai Samoa ai mai se lava ia pia lea ua tatala ili ofisa fo whaasara lau a le Samoa Capital Radio. O le asa ili atili le Radio New Zealand Pacific ma le Samoa Capital Radio ni Avanoa e fe whaasoa i aito mai i le te konolosi ma wheso ta inga whaona po nei e au fia i le wheoa ai o au whainga luenga ai tu e lua. Na whaalie le pulisili o le Radio New Zealand Paul Thompson lo na nganga whaangai e tia e whaipa angai ma se whaala potopotonga whaasala lau o lo o tautuaina tangata Samoa ma taula mua e whaatao la o la ngana Samoa po o le Pasifika. Na sauno fo i le pulisili o le Samoa Capital Radio le awhionga a whamasanga te alu Moresi i lo na nganga whaafetai mo le neiwhainga pa anga ma le Radio New Zealand o se whaala potopotonga whaasala lau e whaatuatuaina i tutono New Zealand o se la asanga te le ma le taua tele le ngalulu e whaatasi ma le Radio New Zealand i le vaiaso le ngana Samoa e pati patia le ngana Samoa pe ona saunoa a whamasanga ma o talafoa le Radio New Zealand e a noa ma e telefo i tūlanga tau ia o onga e mawai. Ua tutufa tasi vaenga wha upufai le Greens, Labour ma le te pati Maori e te te atu i suinga te tele o lo fuafua e whaia le whainga malo mo ECE po oa onga a mata na whaalawi loa le malo le masina taluai. O lo whaia i loilonga lau tele moa onga a mata i le masina taluai. O leulua i loilonga na whaia le taitai o le Act David Seymour mo tu la fono to i loilo. I se pepa whaamatalanga, o lo manatu le Labour, Greens, ma le te pati Maori, o lo whaanatinati i loilonga, ma whesuia inga le malo, ma o lo fuafua i tuuina mai se pili tau whaofi, ia o ke topa. Na saunoa le so upu moa o ngā le Labour, Jan Teneti, e tali tonu, o le amatua a fia tamaitia onga, ma atua, o whaia onga, ma tangata lau tele i suinga fōa le malo. Na tā ua le suiso o upo le Green moa onga te anau tuiono, e mo o mia ya onga a matatulanga le leimo whaia onga matamaitia onga, whaatasiai ma whaia onga ua au awina le lei i anga wa amato mai ma ia le lei tutongi. Na tuina atu se tangata whaingaluenga a le NCTA ni whaamatalanga whaalilo mai i whaamaumaunga le ofisa i lana paanga e auai i se keni. E whaafesuia e male aisa po o le meth. Inisio whaamatalanga e whaapea o le a whaongai lana wo whaamatalanga e na te sue nai awe taawale e whaiani mea sese a te ia i lunga o le ala tele. Na tuina atu fo e na Dean Erickson whaamatalanga ma whaamaumaunga patino i isi sui o le keni a le King Copras mo se vaitaimi betu sa male lua tausanga a o le i tau fia i leo fiso ta inga i laina o telefoni i le vao na Dean ma sui o keni. E valu tausanga nga luele tamaitai mo le ofisa whela awa inga ai whaamasani loa inisio sui o keni. O le vao le lua whelua tasi ma le lua whelua tonu na mawai e na Dean whailaulo o iai whaamaumaunga restala o ta avale whaamaumaunga patino o telefoni matua tusi. Na tula i lea tamaita e ilu male whaamasinonga whaitu ma loa pa mastone i lea sona nafi mai se fulutasi maasina o le atuli a ilona whaasalanga i tua ilona a inga. E silia male se lauluas fulutanga tai wairoa na a fielea whao ka pilielu o lo ono nofo lava i nofoanga le tu mau talu mai lea whaa. O le au nanga a le tātau o te wairoa o lo ofesosoani e au ina atu tamai whale e whaamautua i tangata ua lea ini whale pe na whaaleanga ina i lea whaa. Na whaalie le pulisile o le au nanga Lewis Ratapu o lo omo o mia ni whale mautu peitai o le 3 miliona tālana au mai le malo e le ngā whatia e fesosoani ai mo tangata na a fia. O lo o ngā lulue so tau au le MP ma ainga na a fia e tu sa ai malipoti a le tio New Zealand.
O loo wala au se tina I mātua uma ina ia no foutai se whaalawelawe na tau ave whaamalo si aila na tamateine e se veni la tāne lea o ngai Wellingtone I lea wa uliana nafi. Na whaamaonia leo leo na tūleta awale I se teine titi ma tau ave whaamalo si lata I Puke Huia Park. Na whai aso esu e ngā leo I lea no foanga e tau mawhai ai e sa ili le ta avale peitai e le I maua. O le veni la uli pe o na whamatalaina e le teine titi. Sa tau mawhai lea li e mai le atu ia e tutono le ta avale peitai na ta mo e le fale ma ta au ilona tina. O lo fautua ina e leo ta meiti a onga. Ina ia sa vavali to a tele maala to wo ma awana I talitonu I tangata e le masani I ai. I ta alonga, na manumalo le au taito fitu ale manu Samoa I le la taalonga ma le awa Kenya. Lua se furuono I le lea ia Kenya. I le taalonga lona tolu ale manu I le aso lona lua I le pulupi. Mo le taamilo sanga taito fitu ale Olimpika lua afe lua faa. Na whaamanu ia ina fo I le la taalonga ma Iapani faa se fululua I le fitu a Iapani. Ma uasawa tuai I le semi-final e toe taa alo ai ma le awa Kenya I le tolu le vavea o le aso saa. Mo le sailinga o le tulanga iwa ma le tulanga se fulu. Mo le taamilo sanga taito fitu ale Olimpika. Tala fōwia mai le sifufongo le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. Tau whatala whātule nei fo I whaai unga le wai aso I sei si whao poponga o tala mai Samoa o si mai el whaafonga. O le aso luse fulma le ono le masino au kuso le masino fau, o le awala au ilu mo le whaamasinonga le monianga o le li mua au po ka ki tuu mai fasto uta, le na mali li wainisi se to olua le whaai unga le wai aso. O se tamai si li le ono se fultau sanga o no whaali ina fasio tia mua au I le po le aso saa. A o le awa uli o le asonga fua lava na soai. Na ia toe whanai na ile malu le malo ia peni a mina perite. Na watu le whaati nongolo na tiute e au mai o ia I te tono le ofisa moso e suenga. E wha mōlianga wa mōli ai mua au, e se mai I le lua mōlianga o le fasio tangata wha moe moina, isi mōlianga I lua o le fasio tangata pa I valea, ma le umia o se haupenga matautia. Mai o le tamaya mua au po kanti tuu, e lima sifulwalu tu sanga o le soifua, mai o le aliai mai ai o le mata opule nei, na fesiringi ai e lau tu stana le fiongo le komisena o mtanga duenga o leo leo, pe le uala ngā te tau loo na toe sila le mtanga duenga, I leo na wha au penga ina lo leo leo, mo le pui ngā ono lātou sanga le mū. Peitai e le awa I le finangalo o le fiongo le komisena o leo leo. Na o le tulang fo le titi lo tanga lu a fa pe nga ina le o te nyum e ono os fa o Sofia ile malu le tu e fa pe nga ina fo la to ono le ola to si lo fia o le fa pe nga ina ia tanga lu ma mai ono tu la e mai ta to sulanga ta to tele fia o i te pe o tu no yo tu tu no i fa fu lo tu la e mai tu langa pe na ile va o le ia ma le malu le tunu o lo umia ina ia a penga ia ma la umalosi. Ai o le tu o lalo foi ale fionga le te o li tua ngai le vai aso nei, a ngai le mtanga duenga o leo leo, e nei e wha mua lo lato saunga le mō. Ua whafonga ina wha ana wai tele le wha mawanalonga le fio anga o fasi to onta, e ala i le itio ma televisi wha sara lau wha pia foi upenga te wha ilangi le atunu, e au fie maluna no tua o ia no whanei, o na o le whaalawelawe wa maale li wainisi se to lua le amtanga le vaiaso, wa o ia ele tūlanga le nofu le leiba le whea alfani e wao no oi tono Samoa, ai whapea fo le taulanga I no le ngō le fio anga. Mātou te whāto e se atu Samoa, ono se amionga le tau pulea, whaato I lalo nuu, na whaatino ina e le atali. Wa tau valea ma whaaleanga ina ai leu umanongi I si o mātou nuu. Ai aini tō walofa, whaamangalo, ai ono ma le au pepe. Sua tō le afoa ma le taauso.
Whamangalo le tuua ma le whaale fitu, ma le ingoa matua ia tau au vea. No whaali o e lava o le uso tu ofe. E tasi lo ta alunga, tasi lo ta fala. O ta ua lava o le ainga sa tuala. Le pa ia lava lea awa le ainga sa tuala ma le ainga sa tanu vasa. A fio le fofonga o le vai ma le ailawa. Ma malu ia te oe whaiumu ma le whale a ana. Ma lie lo finangalo. Sa lilo ai manatu e toe tā tangata le ati o ngie. Ai peitai, ua au lava lau tā. O mea sa le te tau o na tutupu. A o lea lava ua masaa le ipu vai. Mai ono tū lai mai ai se fe ese a inga o lo tātou vā na nofo. Mātou te tatalo atu ai ma le anganga whaalo alo. Ua anga sala ai ono ma le au pepe. Ai maise whasto. O le whaamau o le longa whaalawai tele le fio anga whasto uta, e na wa mai e se whontanga le fio anga i le vai aso nei. O le ua te tala se sauninga wha apito e lunga le wafu i mata autu, le masini wha ata fau leo na wha tupe mai le whal tupe o ati na e asia, o se fesoa swan te do le a wha na tina tiai ngā ruenga al vaenga le tiute, e wha ata i pusa o loa o ta avale maisi, e awina mai atinu o i fafo, e mata i tui na i te whainga wha soli tu la fono, e au mai a wha ana nai te tonu i a wha momoli. O le tausanga rua fese fun ma le valu na a mata wha tala no ai le polo keti le nei, mai si lia ma se fun ma le ono miliona tala le tau o le wha tupe no le nei polo keti, o se polo keti au ngā tele fesoa soani mo le vaenga le pui puinga, ma le saunga le mo o loa au ina mai te tonu le atunu i le wafu. Mai pei o na sila fia, o se teimi mo mole nei wo mai eise masini wha ata wha pe fesoa soani ngā ruenga le tiute, mai o le masini fo ina taunu mai le masina o mati, pei taisa le mawhai o na wha pi ina i lea teimi, o na sa mua i whau le whale tu ina i te tonu, ma tala whea ngai foi molo na wha o ngā ina. Wa matua i maua ama mau sa li le whai ngā pa anga i le tūlanga o le pui pui ngol saunga le mua au Australia, ma le vaenga o le fui mua Samoa. Le foi wo la tu toi seini le isi whea ngai ngai wha awa wai pēr le whai ngā pa anga le nei, e mori mai e fesoa soani e mo mie le vaenga o le tine mua le atu no uma wha lave tupu wha fo sei, e pei ona sainia e le komisina o le amalo o lo ilo tātou o te no. Wa silia ma le tausafu tausanga o le nei whai ngā pa anga, mai o le toi saini nai fo o ia pepa, o lo ao fia e fo i ma fesoa soani tau ia o onga mo le au tine mua le atu no. E whatese e ma le fausi e ina lo se tane vai tele, e whaaputu ai le suawai e wha leo leo mō teimi e tūla i mai eise mū, mai ua fo ina i fo i maseta avale fui mū fōu, mō le au onanga whaatine mū. O tala fōwia, man ria le whaai unga le vai aso, whaasoi fōia. Lucia Pira ga tonight over. Lucia Shane. Mama Lord de Guila, Lucia turn me in the soul. I got call Shack City. Yeah, Mr. Paper, my Lord Dylan Gamo. Michael. Marvel Lucia Wayne. There are 11 people rolling up Malo Berry. Mama Lord Joy passing uma for the motel la fight and no ma. To now actually what to. Here pass alone is a fata. I got time. Le tua anda solo mal per tua masanga ya mai tu malo uma tu tanto what do ave pasi uma malo melo o ne ave pasi uma tua uma sa ini buta ta pa ase tu yo mai le di pasi se popo mai do lo cantau au to pe o al ver wanga si dala pa more al kusal. Oki ay le malanga uso, ma ole osai, ole pia fuso. Oki ay male malanga boy, ya o kope yung ikaw boy. Ba magkasala mo may, defy mo yung kaya sa way. Iwa boy pa kaliwa sa lelelangi. Oki ay le malanga uso, ma ole osai, ole pia fuso. Oki ay male malanga
Mokulau longoy le ova lau kaupe Tua kakakalo male ako malkengi fai mai fai papalengi Au kai lo kangau Lufa kaliwai le koisan Lalau le umakai kupe kololo ube yo seume Mokulau longoy le ova lau kaupe Oa ume ole abe pasi O matua kuma o pisa o masai Mutana tutaupa ase Tio so mai le di pasi se Popo mai no kau au Awe ka pepe o au mea wangan Nasi o dala Wa more more al kusan Pisa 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 La pasi se wa baba La suka ko kau makwo La pasi se wa baisi balo Pisa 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 Tio pima ngai le po Pisa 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 Tio pio si au le kio Oa o me kore abe pasi O matua kuma o pisa o masai Mutana tutaupa ase Tio so mai le di pasi se Popo mai no kau au Awe ka pepe o au mea wangan Nasi o dala Wa more more al kusan O no foi le tau o piapi Mama ai le goto le la Pana tuolo isi o loto Ei o mea o mai le palapala Le manai au e mafutanga Matua manai panau Ai ole atu o mea o ma E a o mai le malau Pia pianga o le nei lalolangi Mai mai e iu malawa i le papi Ai whai mai poi o le pocho Mana mea uma o le aia le matangi So ye te sone nau nau Le lalolangi mao na tuina nau A whai e ulo taola Le aso le olo ta ua pamasilonga Tau mea o malava Me pia pia sa matroe mo atu E pe o le laia sa matroe mo troatu Au pea e le sa o le tonga E mapui ai whainga tau le polonga Na o le langi lo tanu moni Te te pepesia e ma oli oli Pia pia nga o le nei lalo langi Me mai e iu malava i le papi Ai whai mai poi o le pocho Mana mea uma o le aia le matangi So ye te sone nau nau Le lalo langi mao na tuina nau A whai e ulo taola Le aso le olo ta ua pamasinonga O le lila o ni pomale tangi Ia e usitai polo inga O ia lava na e polo pola inga A mei o na lau sila pia No tata pasale tu sipa ia E matua le anga Nei unga o le nei o langa Ile le pa tua tua O le tangata le malama lama I le pupula mai rana fiona Te talia i tamo moonga E ala atu lea i talo sanga I aso maole nei o langa Pia pia na ole nei lalorani Me mai e iu malawa i le papi Ai pai mai poi o le pocho Wana mea uma ole aia le matangi So ye te sone nau nau Le lalolangi mao na tuina nau A pai e ulo taola Le aso le olo ta upa masinonga
o le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Toi whatalofa ma toi whawhelo e tunu le teimi o le tātou tautua le si ufonga laumua e Wellingtone. Ina o se fultasi minuti o te enei le tu lai wha. Ia nao mai a toi fuli toi whasan lawina o tātou telefou o le nei yaso, ma le nei vai yaso. Ia e pei ona tu ina atu e ana wha solo. Ia me se fo i le tautua mai sa moa le tsunga ia tā Sesalem Sam. Ia mo le moli mai o tātou tala mai sa moa. Ia o mea o tutupusi o tātou o tinu ia le ngata o le nei yaso. Ia e mai se fo i o le nei vai yaso ato mo le heile ngang whaftai tele le tātou o Whai News. Ia le ngata i le awhai ngalo nganei le si whonga lau mua. Ia whapea fo i le sunga tā Sesa mai sa moa le tātou ofisa i Lalawaya mo tātou News o le nei fo i vai yaso. O leo se fulua minuti o te enei le tu lai wha le tautua wha ua pēr le si whonga lau mua le toi tu la muli o lana unanga mo le nei fo i vai yaso. Ma le tātou kalai muli le pefoi whaatine fo i fo e lea e. Ia ua fo i le mai ai fo i o ngā luenga. Ia le ngata le tautua nei le si whonga lau mua. Ia mai se fo i o leo wa e fo i whaivo le tātou o tinu u sa whenga iai le nei vai yaso ma le nei yaso. Ma lo lava le wha ma lo si tiu te mawhaiva o whaiva alo filima sa whenga iai. Ia le tātou o tinu u le nei yaso. Ia vi ele li i o leo wai mo le manuia le tele o ngā luenga. A i tātou umala foi. Ia le tau wha mai e atu le tautua le si whonga lau mua le tūlai lima. Ia ona mai e leo le tātou tautua le nei foi yaso. Ia mo le tātou kulai muli le foi whaatini. Ia lea le a wha otu wha whianga nei. Ia mo nisi vaenga tā ua foi e moli atu nei wha manatu foi le wha iunga le vai yaso. Ia wale anga i atu le tātou o tinu ia i ngā luenga a i le malolonga foi o le wha iunga le nei foi vai yaso. Ia ai tau wha malo atu po klame le foi whaatini le si whonga lau mua. Ia o whela wa se vaenga lau langi o lo e mafuta mai ai i lunga o tātou upenga te whailangi o le Facebook mo le tātou YouTube le taimi. Ia ma lo lava le whaafonga mai, ma le mai mo mai, ma lo fo le tāpuai. Ia a uwa aia tu lava fo le tau tala no mai se ua wha so fo i le fia la tau le fo i a fiafi. Ia leo lo mātou ngā lua le tātou fia au tu le taimi nei. Ia ma le sunga a Mari Whaivalu, ia me se fo le sunga tu fo fiso. Ia me se stasi fo insinia, ia o lo ngafa fo i a ma le tau wha foino tātou masini fo le leitei mo le fiafi lea laolo o pisi le tātou whainga luenga lispito ia le fo o tātou mafuta le leitei me puklame le fo whaatini ia malo lava whaatalo whatu ia testiva whaafitai tele lava le mafuta mai ia manuia fo i le nei aso ma le nei fiafi ia me se fo i o le nei auri ia te utau i Canberra i Australia ia ma neia lava le tau lau mua nei Wellington e pe ona tā ua le auri ana leila oka se matango fio, se sulu matango fio le malu fo i le savili. Ia toa fo i le savili, wale fo i le savili, fo le lau ilo ai Wellington le Hurricanes. Ua toa la le savili le taimi nei, a le mana ia le malu le fiafi. Fetau le fo i pea whapeo na ua tuio se e vai koleni. Ia e te alu, faisina whamalo stino sina savali fo i. Ia e whamalo stino fo i le fiafi. Ia, ona toi tali fo i le ainga. Ai mo oe le nalo e ngalue pea ilua le wala. Whamanatu ma sani lava i le mwhai ana tua, le tātou tautua. Wha manatu atu ia la o tau ilunga la wala ia i le pisi ai foi wha mua pelo tātou saunga le mua sifu 5 minuti te ene le tula wha le pukalame le pue whaatini wha malo wha tail wha whongamai le tātou tautua.
loto mama loto le na mai lunga o ia le na e maputa pe ilo na tama e nga lo ai le loto alo si e le seonga nau nau i le taku le le ia e fia fia i lunga Ji fai seonga vale sai samoa e tu uai o whanga songi songi tangata ia e manu tua leo lo whau lea tua ia o e maa uia so umala ama ulea e ai e lau loto ai le pule le a satangi fasifa aleanga au su soitanata Pulea e ai e lau loto ai le pule le a satangi fasifa aleanga au su soitanata Le whawhia mo le whapese le penino te whau mo le pese pe ona mai atu le taimu whano le la ngoto ia pūle pe alo loto. Ina urus fu tasi minute te inei July 5 ia Samoa
whamalulu atu ia taluai ona lo iaini ngā luenga ia o lo whai al teimi le tātou ofisa i tono le tātou ofisa whasalalau ia leo lo ngā lueni so la uso ia ma le stasio insinia ia wafo fa leo tātou masini wafo le se laupa se neina ia o le tautua se fonga lau mua alea lo tātou mafuta pea ia peo na whailo atu o lo iaini ngā luenga o lo fia wha le le teimi le tātou ofisa ia mele le la whaima tu atu i tātou wha fia fianga ia ufitau i le fo i mautou nā ua manama ngā luenga ia mafuta ma le teimi ia o le tātou pukalame wha fia fianga su i filo se fonga lau mua pato amae al tātou tautua le tūlai lima ia i lea fia fine ia malola ma le mafuta mai so loa manase samaeli wha aftai tele lava le mafuta mai malola foi lon sai ma tapuai ia ma le mai lo mapsua talo fatu malo ti lino mai Amerika fa aftai Kevin Swalker malo fa aftai tele lava le mafuta mai ia lela o te pe fa fia fia pese o te pole ia fa tatu ta apela vale tu lima ia lela o pe na fa fia fia nei ia awa foi la fa fo mai le taimo tatu programme si fonga la mo Wellington Lisa Allen Walker malo lava fa taitele lava ma futa mai va me foi into fia ia o toi ma futa maltina ola inga ia malo lava le tatiana le fia malua o malua le fia Be
Le whawhianga marisunga ia pole o whepese le tia maa ina ua toe luas fulwari minute na tāle o le tūlai lima e whaua te pefa whiawhianga o whepese filoi ma lola wale mafuta mai tālo le lima ia tātou tau mawai fo i lea mo le fo i asa ma lewa ias whatala whatu si o sa whalaniko le pepe ma lao uso mo nia fo i ale nei wha ngai atu wha ingol wa iaso ia alo whatu mo e mara ainga ia maise le no whaalo ia mara whatua ma lola mafuta mai ia tātou e vaeva pe tātou musika le nei taimi ia whala i titi al tala noa ia e wha tere musika ia o le alesi mea pito sirin tāua alofa tere atu mo le tātou o tenu nei taimi ma lo lava fo i le ona sai ngā luenga fo i lo wha au pea nisi nua la wala ia mwharongo mai ia i le tātou pespesenga fo i le whiawhi poklame le apwhai whatina risi whonga lau mua Wellington. Mese so le an Solomona le tu mai lunga lona lima matua ia pe ise mea o tupu atu mai ai lo unga lo lima matua Ellen ia ono sai fa fita audio le olanga ia wai. Vabe foi ia le sunga fa uliuli le ali o ainga le ala wali puri ata fa malulua tu ai swafa io e ia alofitele tu mo to umlava ia e fa o mai per fa afia fianga fo e sunga se ko fale moe ia e mali e lo le pese waso se pese ai mali e o so i mo fia moe
Se fo mai le sunga an se ko fal mo pese ma li le pese ia ona o moe i lo lea. Ia au tiala ne ia ele fai lava se me ai al tinam tamaiti. Ia fa talo fa sunga Laurie Perry ia ma futa mai au kilani ma lo lava le on sai nga luenga fo le ya so Laurie. Ia fa pe fo ia fa tua Katerina Mosa wo talo fa ia mana ia ku ko le fiafi Katerina. Ya malola foi on sa ni foi yaso ya manuia foi ya anga ya tu fai ngol yaso so Nico la oi sole malo Nico sole tamale sole ya lo va tu so ya manuia foi le fo fang foi le fai ngol yaso ya ma tamale o fai ngol yaso le tele yo la tu ta fa foi le ya le o se tu le o se tu le anga le nai tu ai no fa manatu pe ya ia la tu fu lele a o mo meu ta faonga o fa tupu vivesi ia ai ole fa manatu ia ma tu lalo ma tu o ta fa ia e alu ai ta fao se ta fao lele ma na ia le o ta fao lele fa te ai fo nga luenga le ma fa nga luenga sa fenga ia ai a ta fao lo ma fiu lo vale se tu lo fa fo mele tu ia le o se mele le la mele ta fao fiu lo vale se stanga ta fao fiu lo vale le ile fa ingol vai aso tu lo fa fo mele tu ia na tu si la fie le unga ia o ia ale mala manel ta la sala fa pe mele masini le to no fa le mai ala fa mele fo mai ile ite ia ale te ia ne la fa pe na ta la sa ia te ia nei lalo se la au la sa moe ai wo matua o vale le tu langa sa ia fo le pole sto na me le a ta fao le lei ia fo le a alu fo se ta fao fo po se vanga ai lo ai le se vanga vo le te so ani ai se ta fao po se pa ta weina ina i vai ta mafa ia au te pule tutu o ile maftanga na fai e wa ia stanga te fa pena ele atu desse stupe so le ale inu la inu ele ia o maftanga ne o pe ia o ia fa ta wina atoa ia le pus ia alo fa tele atu multa atu tu nei fa manato nei fo ia fiafi ia o le telefo ta longa fa ngol va yaso ia pe ona fanga solo foi ia ile fiafi na nei ia o telo mai lo wanga le tau si lana po afele tala ile olimpeka pe ala fiafi na ile afole lima nei ia po taiao ia na te famna o le te lo afo lima o ngale te po nei po taiao le tala ile olimpeka ia ole ama na ia fo le tala ino le olimpeka I farani ia e mai se fo ia le wa amata ia fa nga solo mo me o ta alonga al pas ale olimpeka ia le amata te to fitu le aso nafi ia tulanga lo itatu au e ta long mulu le tatu au le mansa mo le ta aloi ma e to ta aloi ma Kenya ile so ina le numero iva tulanga iva ia fato faila ta longa na ile ma vea o le sa le ta alo tatu on man sa mo le Kenya ia ai le la to ma fa nga solo to mai isi o semi final si le o fa ma tu mai ia na fo o man tu atu no tatu Facebook le taimi male mai mang fo tatu tu no ma lo na va on sai ia ma lo fo ta wa tai o le pesa nei e o lo fa tu tatu pola o I lava le atu fa ta sil sa kilometer fa i ponga le so ta ia o ma fa ingol va yaso manuia lava a inga fou e mese nei fa na u leo le afa I poipo manuia lava a inga fou ia e mese foi o to aso fia le so ta ia o malisi tu fa manatu atu a e loe le ivala audia ina o se fa I poiponga po se aso fa na u se luas fultasi se limas fulu se lau e fa ilonga ina o nei matua au e te alu foi le fa na u pe le se vala audia tasi na mele tele na tu por vesi ma tele le ngasu se tu lo fa fo mele tu o le tingana wala audia tu na to tasi pe to lua so le ai o mare ai nga to se fut na watu lola I o sa fa ino fo ma lau se tu loa ia na watu le wala audia mai la to tu si wala audia lau tu ia ala uno no fata to ia to se fulu era to lua na wala audia le ai fa to foi na fa mana to pe o te fa mole na na fa mana tu wa e tu pu me fa penal fa ingol vayaso ai mo la to le atu fa tsi sakramento pa ia fa pe ponga ile fa ingol ne vayaso alo fa tele atu tatu pu kala mo to ia mo le pesen nei e taina fa pito atu fa mnia tu e to wa so fia mai le fatua matafua fa matua inu fili se fa ipo
O le tātou pesere na ia e ulo fatu tātou kalai moto umalawa e amele tua nei lunga e whaisi tātou wosi o le fiafi e le fwo tua i maununga o te wosi.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Se fo mane le tamatai ia fuafiva va Jan ia ele le vaenga o le tatou proklame ia ma le faatafiti fo ina o le tatou tautua o le iaso pesepesenga le o le toe 5 minuti na tā leo le tula 5 ia o ele manatu sa moa le atinu pele ua mai ale tatou tautua o le iaso ia e maise fo i o le leiva iaso o le siufoga lau moe Wellington e lau le tio whaalongolongo
o le tasi ono te si ma le tasi whamo. Ia whapea fwoi lungo tātou pengata whailangi le Facebook ma le tātou YouTube. Ia mō le ni yaso, ia mai se fwoi o le neva yaso mo le tuele ngā whaaftoi tele lava. Ia i lau te talo ma lau tāpua inga Samoa. Ia ua e manui ai whaiva le tautua le si whonga lau mua malana tautua o le neva yaso. Sa ele manatu sa whaamlia ina lau whaafonga ma lau mai moanga. Ia e ala i lungo tātou pengata whailangi le mātou tautua fwoi mai le awale asanga fua se i pai mai le na yaso. Vi ele li ua i umane manuela na le tātou tautua mole unanga. Ia e pangalea Samoa le asa lau fwoi se whaiva ma se mau. Whaamalulu atu fwoi le tātou tautua ua sana fwoi se ngangana o se upu fwoi o le tauta mali i lau whaafonga ma lau mai mo mai. Ia malu ave i whali fina ngalo le tātou atinu. Ia whaamangalo se leu fwoi o lau tautua fwoi ma le au whaingaluenga le si fonga lau mua. Ia o se lātou se fwoi le fwoi vai asa ala le tautua ma lau unanga. Ia manuia lava le anga ia tut whai ingona vai asa o le tātou atinu. Ia manuia fwoi ia fuafanga o ta alonga fwoi o le anga iai. Ia meise tapo ingona le tātou o ta alo le Samoa i le ta alonga le Olimpeka. Tātou toi whailoa i le asonga fua le vai asa fwou. Ia me le taimi ma le fionga li pule ma le whaingaluenga le si fonga le lau mua i Wellington. Ia mātou te whātua whawha soifua Samoa. Ma ia whaamanuia tele le atua le tātou atinu. Wha soifua ia. Ma ia manuia.